Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Еицырзеиԥшу азҵаарақәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла ашәҟәтәы еидгыла анапхгаҩы Сергеи Степашин, аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵит, еиҿкаан аныҳәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Дара ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟа аполитикатә еимадарақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Арра аганахьала иҷыдоу агәыԥқәа реиҿкаара иазааҭгылеит. Аиԥылара иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Роберт Киут, уи ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Ахиба, Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база аиҳабы аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Иван Гербенкин, Аԥсны иҟоу Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә усбарҭа аиҳабы Андреи Кудимов. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла ашәҟәтәы еидгыла анапхгаҩы Сергеи Степашин. Иара арахь иаара агуманитартә ҵакы амоуп. Аԥсны акультура аминистрреи Урыстәыла ашәҟәтәы еидгылеи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Убасгьы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысит Владимир Путин имҩа ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы аҵыргара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада иусбарҭа аҟны Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла ашәҟәтәы еидгыла аиҳабы Сергеи Степашин. Дара хаҭалатәи реицәажәара анаҩс, Урыстәылатәи аделегациа алахәылацәеи Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи злахәыз аиԥылара мҩаԥган. Уи аартуа Аслан Бжьаниа иҳәеит, Сергеи Степашин Аԥсныҟа иаара иамоу агуманитартә ҵакы ахә ҳаракны ишыршьо. Добрый день, уважаемый Сергей Вадимович. Добрый день, дорогие друзья. Добро пожаловать в Абхазию. Мне очень приятно, мне и моим коллегам, вас встречать сегодня здесь, в столице нашей республики. Вы приехали с доброй гуманитарной миссией. Это нам очень симпатично, потому как мы планируем жить и развиваться дальше, несмотря на те сложности, которые имеют место быть сегодня. И наша с вами встреча, и тот вопрос, который мы сейчас обсуждаем, и то, с чем вы приехали, является свидетельством тому, что всё у нас будет хорошо. Ещё раз хочу вас поприветствовать и поблагодарить за ваш приезд. Добро пожаловать в Абхазию. Сергеи Степашин иазгәеиҭеит 1990 шықәса раахыс Аԥсны бзианы ишидыруа, уажәы арахь иаара агуманитартә проектқәа рпрограмма анагӡара ишазку, убри анаҩсгьы Аҟәа ишӡыргахо Владимир Путин имҩа захьӡу ашәҟәы. Жизнь, во-первых, показала, кто есть друг на самом деле. Показала, давайте говорить откровенно. И второе, с учётом ограниченных возможностей наших контактов со многими другими странами, в том числе нашего бизнеса, давайте тоже откровенно говорить. Абхазия, с моей точки зрения, может быть просто островом счастья. Ну, не остров, конечно, а республика. И климатические, и природные условия, и человеческие отношения, и историческая память, что называется. И потом, ну, действительно же, вот мы проехали, с Дауром поговорили, посмотрели. Конечно, очень хотелось, чтобы Абхазия, скорее всего, была без следов войны. Сергеи Степашин убасгьы иҳәеит ашәҟәы Владимир Путин имҩа аӡыргара шымҩаԥысхьоу Москвеи Санкт-Петербурги. Аԥсны атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытә раԥхьа Владимир Путин изку ашәҟәы ӡырызго ируакуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Степашин. Аиԥылараҿы Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩбеи Урыстәыла ашәҟәтәы еидгыла аиҳаб ихаҭыԥуаҩ Леонид Палькои аимадаразы амеморандум рнапы аҵарҩит. Аиԥылараҿы Сергеи Степашин Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапаҿы ииҭеит Владимир Путин изкны ааигәа иҭрыжьыз ашәҟәы ҿыц. Анаҩс Урыстәылатәи аделегациа иалахәыз агәаларшәагатә ҳамҭақәа риҭеит Аслан Бжьаниа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысит ашәҟәы «Владимир Путин имҩа» аӡыргара. Уи иалахәын Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, Урыстәыла ашәҟәтәы еидгыла анапхгаҩы Сергеи Степашин, аинтеллигенциеи ауаажәлари рхаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵит. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа шьаҭас иамоуп Аҟәатәи апедагогикатә институт. Уи раԥхьатәи аректорс дыҟан Андреи Ҷоҷуа. 1979 шықәса рзы аинститут ауниверситет астатус аиуеит СССР анапхгара рықәҵара ҷыда инақәыршәаны. Ари ахҭыс аҟалара акыр рџьабаа адуп еицырдыруа аԥсуа шәҟәы знапы анызҵаз 130-ҩык. Аиубилеитә рыцхә аҳаҭыр азы ауниверситет ахыбраҿы еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акадрқәа ахьеиҵарааӡо жьирҭоуп уҳәар алшоит. Иара знысыз аҭоурыхтә мҩа уаныԥшылар иубоит Аԥсны ахаҭа аҭоурыхгьы. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа 90 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳтәылахь иааит Урыстәыла еиуеиԥшым ауниверситетқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аҩада Кавказтәи, Аахыҵ Уаԥстәылеи уҳәа егьырҭ аҵараиурҭақәеи рҟынтә асасцәа. Аиубилеитә ныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатә хацыркхаанӡа ауниверситет анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи асасцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟаҿы. 1992, 1993 шықәсқәа раан жәаҩыла ауниверситет арҵаҩцәеи астудентцәеи аушьҭымҭацәеи аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит, иахьатәи амш лаша еиҵагылоу абиԥара ирбарц азы. Дара хашҭра рықәӡам еснагь. Анаҩс асасцәеи ауниверситет арҵаҩратә еилазаареи аиубилеитә рыцхә аҳаҭыр азы еиҿкааз ацәыргақәҵа иаҭааит. Уи ааиртит аҟазарақәа рфакультет адекан инапынҵақәа назыгӡо Нугзар Логәуа. Иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ацәыргақәҵахь ишааго 200 усумҭа инареиҳаны. Ари даара акраҵанакуеит, избанзар еизҳауеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҟазара. Араҟа ицәыргақәҵоуп ара аус зуа ауниверситет аҿы, иара аҟазара афакультет аҿы аус зуа арҵаҩцәа, рцәыргақәҵа, астудентцәа, зегь раԥхьа игылоу урҭ рцәыргақәҵа, ара аҩбатәи аихагылаҿы еиҳарак ижәбо дара астудентцәа ртәоуп. Арактәи аихагылаҿы абарҭ еиқәысԥхьаӡаз русумҭақәа, нас ҳара ҳахь иааны абра есышықәса арт-пленер, Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа ҳәа изышьҭоу, убри иалахәу Урыстәылатәи еиуеиԥшым арегионқәа, ақалақьқәа рҟынтә иааны асахьаҭыхыҩцәа дуқәа ҳалахәыз роуп. Иаҵагылеит аҿар бзиа, убри даара уаҩы дыргәырӷьартә иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. 90 шықәса ахыҵра Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет зегьы ишәыдысныҳәалоит, зегьы ирыдысныҳәалоит, иҵегь аизҳарақәа аманы аԥхьаҟа Анцәа иҟаиҵааит. Ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа еизаз ирзеиҭеиҳәеит астудентцәа аихьӡара бзиақәа шаадырԥшуа, аҵараиурҭа ахьӡ шҭырго, Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Значит, капитан команды экономического факультета, который, значит, уже ряд лет эта команда принимает участие в международной конференции экономистов по истории экономических учений. Участвуют МГУ, Высшая школа экономики, финансовый университет, Белорусский университет, Казахский университет и другие команды. И вот наши ребята были на третьем месте, в позапрошлом году на втором, а вот в этом году на первом месте. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьақәгылара мҩаду ианысит. Ауниверситет аҽарҭбаауеит иахьатәи аамҭа аҽақәыршәаны. Иара ашьақәгылараҿы ихықәкы хадоуп аинтеллектуалтә кадрқәа атәылазы рааӡара. Араҟа иҟоуп жәфакультетк, 3000-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа адыррақәа роуеит. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Урыстәыла аҵараиурҭақәеи аусеицзуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Четверть века почти работал ректором Адыгейского государственного университета. И на мою долю выпал очень сложный и интересный период, олицетворяющий единство адыгского и абхазского народов. Речь идёт об ужасающем, несправедливом, угнетающем дух и сознание грузино-абхазском конфликте, когда, к нашему общему счастью, Абхазия одержала победу. Я был в эпицентре многих событий, и в особенности в том, что касается обучения абхазской молодёжи. При всём жёстком государственном регулировании мы шли на неординарные шаги, чтобы принять в университет всех абхазских ребят и девушек, которые в силу обстоятельств устремились для того, чтобы обучаться в Адыгейском государственном университете. Это были сотни и сотни. Я вспоминаю это как сложный период и очень счастливый, потому что мы оказались вместе в трудное время, и это укрепило наши отношения. Сотни выпускников того периода Адыгейского университета вернулись в Абхазию, занимают высокие позиции. Ну, например, Саида Бутба. Сегодня, благодаря Олегу Алексеевичу, почётному доктору Адыгейского государственного университета, эти связи только крепнут. Ацәыргақәҵа ашьҭахь асасцәеи ауниверситет арҵаҩратә еилазаареи ауниверситет ашҭаҿы аџьҵла еиҭарҳаит. Иара аура 14-15 метр рҟынӡа иазҳауеит. Аҵиаа ауниверситет иаҭан аботаникатә институт аҟынтә. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҳәа рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аҳәаанырцәтәи аҵараиурҭақәа рнапхгаҩцәа, аҵарауаа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ауниверситет 90 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Иара убас аиубилеитә рыцхә инамадан гәыԥҩык ауниверситет арҵаҩцәа аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьан. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа аԥҵоижьҭеи 90 шықәса аҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатә аартын Аԥсны агимн арҳәарала, анаҩс ауниверситет знысыз аҭоурых иазааҭгылан. Иреиҳау ҳҵараиурҭа аҭоурых ахыҟьеит 1932 шықәсазы. Усҟаноуп ианаартыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аамҭа уадаҩқәа ахҭнагеит. Аха ҳҵараиурҭа апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи уи астудентцәеи ржәҩахыр еибыҭаны урҭ зегьы ириааит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари иргәадуроуп. Уи ашәхымсқәа ирхыҵуеит зҵарадырра ҩаӡара ҳараку, ҳҳәынҭқарреи уаҵәтәи аԥеиԥш иаҵагылаша аҿар. Иахьатәи ҳныҳәа ҳацеиҩызцәа рҵи мҩахыҵыз зегьы гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит иреиҳау ҳмилаҭ ҵараиурҭа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аҵараиурҭа аиубилеитә рыцхә азгәаҭара иазку аусмҩаԥгатә ишалахәу еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи аҵарауаа. Аамҭа даара иҽеим, иаарц зҭахызгьы даара ирацәан, аха имаҷӡам иаазгьы. Ара иҟоуп аҳәынҭқарратә дума ахаҭарнакцәа, иҟоуп еиуеиԥшым иреиҳау аҵараиурҭақәа рхаҭарнакцәа, зҳәаз еиԥш, зынӡа 25 делегациа. Уи даара имаҷӡам иахьатәи, еиҭасҳәахуеит, ҳазҭагылоу аамҭазы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ҳмилаҭтә ҵараиурҭа аиубилеи зегьы ирыдныҳәало иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра аргылараҿы уи аҭыԥ ду шааннакыло, иагьазеиӷьеишьеит аԥхьаҟа аизҳазыӷьара. Ҳаҭыр зқәу Алеко Алықьса-иԥа, аҵарауаа, астудентцәа, аспирантцәа. Гәыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵра. Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы ауниверситет алагала даара иҳаракуп. Аҵара лашароуп, аҵарадырра лашьцароуп. Аҿар анаҳааӡа, адырра ҳаракы анраҳҭа, ҳԥеиԥшгьы лашахоит. Ауниверситет аҿы аус зуа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәџьабаазы. Ҷыдала иазгәасҭоит аректор, зыхьӡ Аԥсны анҭыҵ акыр инеихьоу аҵарауаҩ Олег Алықьса-иԥа шәлагала. Ауниверситет аихьӡарақәа акыр хаҭала ишәыбзоуроуп. Шәара аԥхьа шәнаргылан, арҵаҩцәа, аҿар, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аҭынчра, аизҳара. Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз азиндырҩы ҳәа ахьӡ лыхҵоуп Людмила Хоџьашвили, анаука зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Алик Габелиа. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Валери Бигәаа, Сурам Сақаниа, Иван Ҭарба. Аԥсны иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ рыхҵоуп гәыԥҩык ауниверситет аусзуҩцәа. Аҳәаанырцәынтә иааз аҵараиурҭақәа рхаҭарнакцәа адныҳәаларақәа ҟарҵоит. И собрались мы для того, чтобы высказать вам свою дань уважения и почтения, потому что именно в университетском успехе, в университетском братстве залог развития и решения тех задач, которые мы перед собой ставим. Мы сегодня услышали целый ряд поздравительных речей, которые действительно связаны с тем, что именно университет даёт возможность сохранять традиции. Именно университет даёт возможность наращивать научную мощь и потенциал страны для того, чтобы обеспечить новое развитие. Олег Алексеевич, вы со своей командой делаете действительно большое и важное дело. И, наверное, сейчас, когда мы говорим о том, что могут университеты, наверное, всё чаще и больше нужно говорить о том, что университеты — это тоже сообщество и братство. По поручению президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева я хочу зачитать указ. О награждении медалью в ознаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии за большие заслуги в области высшего образования, многолетнюю плодотворную научно-педагогическую деятельность и в связи с 90-летием со дня основания Абхазского государственного университета. Поздравляю ректора Абхазского государственного университета и награждаю Гварамия Алико Алексеевича этой медалью, для нас очень важной государственной наградой. Цхинвал, 7 октября 2022 года. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аконцерттә программала иацҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректори апрофессор-ҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи ауниверситет 90 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Ҳтәыла раԥхьатәи аԥсуа ҵараиурҭа ахатә ҭоурых амоуп. Араҟа ҳҵарауаа дуқәа еихарҳаз атрадициақәа иахьагьы иныҟәыргоит. Уи иалнаршеит аҳәынҭқарратә университет ахьӡ-аԥша ашьҭыхра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ауниверситет арҵаҩцәеи астудентцәеи рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Аӡәырҩы уи ахақәиҭра рхы ақәырҵеит. Ҳаамҭазы ауниверситет алшара бзиақәа ԥнаҵоит аҿар рааӡараҿы. Агәра ҳгоит аԥхьаҟагьы аперспектива дуқәа шамоу ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убасгьы адныҳәалара ҟаиҵеит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгахьеит акыр абиԥарақәа. Урҭ ҳтәыла аҵарадырреи, акультуреи, аекономикеи, аспорти рҿы рлагала рацәоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭацәа аӡәырҩы ҳтәыла анҭыҵгьы еицырдыруеит. Лаша Ашәба иазгәеиҭеит аԥхьаҟагьы ауниверситет ишоушьҭымҭацәахо здырра ҳараку аспециалистцәа. Жәлар Реизара ахьӡала ауниверситет аколлективи астудентцәеи агәабзиареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьеишьеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵра инамаданы аныҳәа аҽалархәразы Аԥсныҟа иааз Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума анаукеи аҵарадырреи ркомитет ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Олег Смолин Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дидикылеит. Дара алацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аҭҵаарадырра ахырхарҭа иадҳәалоу азҵаарақәа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аҳәынҭқарратә хьчара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ имаҵзура аҟынтәи ихы дақәиҭуп Беслан Чкадуа. Аминистрцәа реилазаара адҵаҟаҵара инақәыршәаны, Беслан Чкадуа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба жьҭаара мза 14 рзы Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациеви Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә университет аректор Вадим Тедееви идикылеит. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны аганқәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит еицырзеиԥшу азҵаарақәа рганахьала. Жьҭаара мза 6 рзы Гагра араион ахақәиҭтәра 30 шықәса ахыҵра инарҭбаан иазгәарҭеит. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәыз еиуеиԥшым аколлективқәа араион анапхгара агәаларшәагатәи аԥаратә ҳамҭақәеи рзыҟарҵеит. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Жьҭаарамза 6 рзы иҵит 30 шықәса Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы иақәиҭтәуижьҭеи. Уи иаҳаҭыр азы Гагра ақалақь аҟны еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатә. Аконцерт ахореографиатәи, амузыкатәи хәҭеи еиҿызкааз, акостиумқәа рыла еиқәзыршәаз, актиортә ҟазарала аныҳәа ззырԥшӡаз уҳәа, ҭабуп ҳәа раҳәо агәаларшәагатә ҳамҭақәа рыҭан. Гәыкала ишәзеиӷьаҳшьоит иреиҳаӡоу акультуратә ҳаракырақәа. Ҳаҭырла Гагра араион ахада Хагәышь Иури Лео-иԥа. Иҭабуп даараӡа. Агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Ерик, иҭабуп даараӡа шәааԥсаразы, аус шәусура даара иманшәалан, иҭабуп даараӡа. Абри аус иазааԥсаз ауаа даара ирацәаҩуп. Гагра араион ахадара убыс иаҳҭаххеит иахьа ҳус иазааԥсаз ауаа иҭабуп ҳәа раҳәара. Ииашаҵәҟьаны, аԥсуа ҳәынҭқарратә коллективқәа, акәашаратә коллективқәа, Шьараҭын, Кавказ, Самырзаҟан, цәыббрамза инаркны аҽазыҟаҵара иаҿын, ааԥсарак ҟамҵаӡакәаны ҳус иадааԥсалеит. Убри аҟнытәи, абри аус иазааԥсаз зегьы, астилистцәа роума, асахьаҭыхҩцәа роума, иахьа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭаххеит араион ахадара ахьӡала. Ишдыру еиԥш, Гагра араион ахақәиҭтәра иазкыз аусмҩаԥгатә апрограмма акырӡа ихаҭәаан. Уаҟа аҭааҩцәа идырбан аҭоурых зныԥшуаз арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лтеатралтә қәыргыламҭа. Ари аус, нас, аҟазара иалахәу зегьы ижәдыруеит, ишымариам, аиеи, иаҵоу акәамаҵамақәа рацәоуп, аха арҭ ҩыџьа хаҵамԥҳәысцәа анувагыло, угәы еизҳауеит, саргьы гәымшәарада абас ҳаидгыланы аус ҳуеит. Аныҳәа ахәаԥшҩы дахәаԥшырц дааирц азы 400-ҩык ауаажәлар Аԥсны инхо рхы аладырхәит, аӡәаӡәала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳколлективқәа рнапхгара ҭабуп идуӡӡаны, есқьынагьы иҳавагыло, ҳагәра зго, насгьы ҳаргьы дара ҳмырԥхашьандаз ҳәа зыҩаӡарахь саргьы анаӡара саҿуп, ҭабуп ҳәа расҳәоит рызегьы зхы алазырхәыз зегьы. Атеатралтә қәыргыламҭа инаваргылан, иара убас аныҳәа иазааԥсеит акәашаратә коллективқәа Кавказ, Шьараҭын, Самырзаҟан, ансамбль Ахьышьҭрахь, арҭ аколлективқәа зегьы аԥаратә ҳамҭақәа ранашьан. Иҭабуп даараӡа. Гагра араион ахадара ҳахьӡала аԥаратә ҳамҭа хәыҷык шәколлектив азыҳәан абра иҟоуп. Шәааԥсаразы иҭабуп даараӡа. Иара убас агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранашьан Аԥсны ахақәиҭтәраз иҭахаз аибашьцәа гәымшәақәа ранацәа. Аиааира амш анырҳәо, ҳара усҟан иҳаԥхьаӡоит ашәыхра, усҟан иҳаԥхьаӡоит аԥсҭазаара ԥхьаҟа ацара, усҟан анацәа ргәы изҳауеит ҳхәыҷқәа баша ишҭамхаз. Абри аиааира амш есыԥша ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Гагра имҩаԥыргаз абас гәыла ирнырны аиааира амш абыржәы Мадина ишылҳәаз еиԥш, ажәлар иҵегьы ргәы шьҭаҳхындаз, дареи ҳареи ҳаилахәны, иашаҵәҟьаны ҳа ҳахьтәаз, ҳаргьы анацәа ашәакгьы шәыцаҳҳәон, ҳнапқәагьы есымша инаҳҟьон, ҳашьҭахь итәаз аиҳабыра ракәын, убырҭгьы есымша илахҿыху абарҭ азеиӷьашьарақәа шәа ишәаҳаӡомызт, аха дара ирҳәон. Шаҟа ибзиоузеи, шаҟа иманшәалоузеи, аҿар ахьалахәу, аҿар рацәаны иалахәын, абри даара угәы изнарҳауеит. Изхысҳәаауа, уаҳа аибашьра ҟамлааит, аха абарҭ аныҳәақәа есымша, агәалашәара аныҳәақәа иҟазаат, иҭабуп. Ҳара зегьы аӡәк еиԥш ҳаидгылара ауп изыбзоуроу, ас еиԥш ҳаракыла аныҳәа амҩаԥгара ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә алахәылацәа. Ҭабуп ҳәа ахырҳәааит Гагра араион ахадара иаадырԥшыз агәцаракразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша амш бзиоуп, амҽыша ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны. Уахынла 19, 16, ҽынла 17, 22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.